Wadidawnya Elsanya siapa? Masukkan. Di sini banyak mainan yang dibuang-buang ya. Ayo kita cari, siapa tahu banyak. Ayo Kak, kita cari lagi. Pohon jamu, pohonnya besar dan warna merah. Ini keadaan ini kompor-komporan. Mainannya kita masih nemu 3. Iya, ayo kita cari lagi. Yang kuning-kuning itu apa sih? Ternyata ini gitar. Teknik ada gitar. Ya. Masukin. Rezekiku dapat kotak pensil lagi. Aku hari ini dapat yang princess. Apa itu mainannya banyak sekali? Aduh putih. Kenapa banyak yang dibuang di mainannya? Aku kenapa menemukan kotak pensil lagi? Dapat kotak pensil 3. Ini unicornnya. Di dalam situ ada apa tuh? Ada ciput. Ada ciput. Ini kipas lampu siapa tuh pakai? Jatuh. Tapi ininya udah putus. Banget mainan yang kita menemukan hari ini, masih dapat enggak ya? Yang tulisan itu apa? Wah, ternyata ini mainan jual-jualan. Seperti laptop Elsa kesukaanku. Ini Elsa. Kasih udah nonton videoku. Jangan lupa like dan subscribe. Dadah, assalamualaikum. Akan menemukan bunga